Haini bising hapkha chwng oro bike rwlai. Chwng tabuk Asarambari Bidhan Sabha kendroni 21 nombor polling booth Sipaiawar kamio bwchalaijak. Oro attiyo sojon, bondhu bandhob, bibhinno borok oro uposthit ebong chini Tipra Mothani warriors rok, bishesh bhabe chini MDC Ananto Babu, Madam Bina Mala, chini Rima Debbarma, Khokesh Debbarma, Trithit songrok oro somosto chini khangphang, Asif, Ashish, jara oro jaga rwkha borok. Eto kaham program wngkha phung aidrobono. Mobaino proman nwngo taklai Maharaj ni pokkhe, Tipra Mothani pokkhe, anaros symbol ni pokkhe, pineapple symbol ni pokkhe borok vote rwnai ebong chwng puitu khlai mano 90% of vote elakao Tipra Mothano vote mannai, joijukto wngnai chwng, kwplai wngnai ebong jotto lukurokno chwng hambai ma yapharo mwswk kaham babe, naithok babe bubagrano somorthon khaimani. Ano cherai phuru bamwi tubunai ani pi khoroksa oro phaikha. Ang bono sakha, "Nwng tei ano bam manliya, ang se nono ma bamnai tabuk." Omo belai kha tongthokmani kok. The participation is marvelous and we are definitely winning. 90% vote we will be getting in this polling booth. Thank you very much. Belai belai hambai.